Dan sifat takabur itu tidak akan keluar dari hatimu kecuali jika engkau mengetahui bahwa orang yang sebenarnya mulia itu ialah orang yang mulia di sisi Allah Ta'ala. Nah, jadi ujar Imam Ghazali, amun hendak ikam mengetahui akan nilai kemuliaan seseorang itu, maka ketahuilah bahwa yang menilai seseorang itu mulia atau kada adalah Allah Ta'ala adanya. Bukan penilaian itu dari diri kita sendiri. Maksudnya apa guru? Bahwa ketika misal kita dalam hal menggawi taat kepada Allah Ta'ala, jangan pernah merasa bahwa kita adalah orang yang mulia. Taatnya tadi, gawian ibadah, gawian taat tadi memang gawian yang mulia. Tetapi ketika kita bisa menggawi taat ibadah tadi lah, jangan sampai ada di hati kita orang yang mulia. Bila masih ada di hati lantaran mengerjakan taat ibadah lalu merasa diri ini mulia, maka hakikatnya kita adalah orang yang hina. Kenapa? Merasa baik. Itu salahnya tuh. Merasa baiknya tadi tuh. Merasa mulianya tadi tuh. Lalu ketika kita merasa diri kita baik, ketika kita merasa diri kita mulia, maka kita akan melihat orang lain dengan pandangan penghinaan, dengan pandangan merendahkan. Kenapa jadi melihat orang dengan pandangan hina? Sebab kita sudah melihat diri kita dengan pandangan mulia tadi. Unda beribadah bang, bahasanya itu dikai. Unda taat bang, unda sembahyang bang. Apakah sembahyang tadi salah? Apakah taat ibadah tadi salah? Kada salah. Bahkan itu yang memang kita disuruh. Memang kita diperintahkan untuk taat ibadah kepada Allah Ta'ala. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Hafal kita beratan ayatnya. Bahwa kita disuruh untuk taat ibadah kepada Allah Ta'ala. Lalu kenapa jadi taat nang kita gawi tadi bisa meolah kita terjatuh dalam kehinaan? Sebabnya tuh nandikai merasa karena menggawi taat ibadah tadi seorang orang nang baik. Nah itu tuh. Jadi nang salahnya tadi di mana? Merasa seorang ini orang nang baik. Nah, kalau taat ibadahnya itu bagus, disuruh, diperintahkan kita. Nang dilarang tadi apa? Merasa baiknya tadi itu. Walhal sedangkan kemuliaan seseorang itu nang letaknya di takwa tadi, nang takwa dan menilai mulia tadi bukan penilaian kita, tetapi nang menilai, nang memadahkan mulia tadi adalah penilaian dari
Allah Ta'ala jua adanya. Inna akramakum indallah. Nah, jadi ayat itu nang guru ipulah nang perlu kita garis bawahi indallah. Inna akramakum, orang nang paling mulia, ya kah? Di sisi Allah, atqakum, orang nang paling takwa. Paling takwanya napa? Indallah, nang menilai takwa tadi Allah Ta'ala, lain kita. Amun penilaian kita nih tadi pang sudah sesuai, rasa baik tuh pang, rasa takwa tuh pang sudah, ya kah? Rasa pa'alimnya, rasa paharatnya, itu. Seorang kawa pang membawai orang sembahyang, menyuruh orang sembahyang, padahal nang disuruh belum bodoh lagi. Iya misalnya, bingung aja sembahyang lah kasih, pada sembahyangan, pak saya umpat bodoh belum lagi setiap belajar. Kan asal suruh kada bagus ya. Allah takoni dulu kawan sudah kawal bodoh, sudah walai ya sembahyang, jangan belum bodoh suruh sembahyang kayak pandak sembahyang orang. Ya kah? Kita tuh penyakit kita itulah kadang mintu. Ketika menggawi taat tadi, nah timbulnya bisikan hawa itu haratnya hawa nafsu itu soe. Nah, bukan hanya mengarahkan kita untuk mengerjakan dosa dan maksiat hawa nafsu nang jahat nih. Inya bisa membisiki ketika kita melaksanakan taat ibadah tadi, kayak caranya supaya taat ibadah kita tadi hilang nilainya di sisi Allah. Dengan apa? Itu tadi penyakit hati ditimbulkannya, takabur salah satunya. Merasa harat, ya kan? Merasa harat. Nah, itu diantara kita diklah hikmahnya berkawan dengan orang-orang soleh, dengan orang-orang yang tingkat keilmuannya, tingkat amalnya, tingkat keimanannya jauh di atas kita. Mau tuh baik agama kita nih, nang di diri kita, Islam nang di diri kita nih supaya enak baik kayak apa meningkat kawani orang nang jauh di atas kita tingkat iman Islam dan takwanya. Amun nikam dikai nang sumbahyang 5 waktu haja nang digawi itu bagus sudah ya kah. Tapi ketika ikam bakawan lawan orang nang sumbahyang hanya sehari semalam tuh 2 kali sahaja, orang 5 kali sehari semalam, tet saya pula nya 2 kali aja sehari semalam, maghrib isya aja sembahyang tugin umpat turun kalanggar, jaga kada kalanggar turun kada sembahyang. Nah, ketika ikam dikai nang menggawi sembahyang 5 waktu kawa, ikam lihat di kawan ikam nang menggawi sembahyang 2 waktu haja tadi, maka ikam itu bisa dibisiki hawa nafsu, oh syukur jon dan menggawi 5 waktu. Nang ini pang 2 kali aja sewaktu sehari semalam. Nang 2 kali sewaktu sehari semalam pulang melihat nang kawan bilang omai sembahyang seminggu sembahyang sebulan perai. Alasan apa? Menyupirakan guru. misal ada alasan. Iya kah? Musafir itu tetap sembahyang wajib loh. Musafir itu loh. Tetap guru pula tetap wajib sembahyang guru pula. Musafir itu orang garing jo wajib sembahyang. Garing loh. Bisa sesuai kada sembahyang tuh sesuai bisa sesuai. Bisa. Biar kada garing bolehlah guru kada sembahyang. Orangnya kada garing, kada kada darurat boleh. Tapi kegilaan. Nah, kon lah kamu. Kon lah. Hah? Fisik sehat, jiwa gangguan, nah boleh kada sembahyang tuh. Boleh kada sembahyang.
puasa boleh kada puasa. Selama akal basariah masih ada, wajib sembahyang, wajib puasa. Sudah kalau malam Khamis toh kita Fathul Mu'in dibacakan ya kah? Fikih toh. Supaya apa? Supaya jangan ilmu tasawuf terus nih yang dikaji toh karena busia tasawuf Allah Ta'ala aja jarang bagusnya nih. Timbul fikih karena perai kadata amalakan lagi fikih. Jadi supaya stabil saya pula tasawufnya dibacakan, tauhidnya diulang-ulangi, fikihnya sambil jalan. Jadi stabil gitu, stabil. Ya kah? Ya kalau orang berbini dua tuh supaya stabil, bini nang tuha kada tahu, nah bisa-bisa tuh cari jalannya saya pula. Ada aku supaya diberi amalan oleh kawan. Ya guru aja mun hendak bebini lagi itu 2 aja syaratnya aja. Ketawa nang dihiga suai. 2 aja syaratnya guru aja. Nang pertama nekat aja suai, nang kedua tega. Nah. Iya kah nekat lawan tega jadi siden memberi amalan nih. Bagus juga orang siden nih. Nah, jadilah hawa nafsu kita tuh inya bukan hanya menyuruh kepada kita menggawi maksiat, hatta kepada gawian ibadah yang kita kerjakan sekalipun diolahnya kayak apa cacat ibadah kita nih ya bahasa kasarnya tuh kada diterima oleh Allah Ta'ala dengan jalan dimasuki oleh penyakit hati tadi. Ujub, takabur, sum'ah tuh minta dengar, ria minta lihat. Nah, harus tahu orang seorang beribadah nih. Ibadah tuh bagus dan disuruh kita, cuma tadi itu bisa diganggu oleh hawa nafsu kita. Orang yang mulia di sisi Allah Ta'ala. Dan masalah itu pulang tergantung kepada khotimah. Khotimah ini penutup, ya kah? Penutup dari segala perkara yang ada di diri kita. Penghabisan bahasanya itu. Nah itu. Jadi kemuliaan seseorang itu Imam Ghazali yang hanya tahu orang itu mulia atau kada hanya Allah Ta'ala sahaja. Nah, kemudian tandanya bahwa kemuliaan tadi ada di diri seorang, jadi Imam Ghazali lihat karena khotimahnya, arti khotimah itu penutup ajalnya tuh, nah, waktu meninggalnya tuh, nah itu penentuan, ya kan? Belum tentu orang yang di dunia kita lihat misalnya hampir menghabiskan waktu hidupnya itu dengan perkara-perkara maksiat, itu orang nang hina. Nah, ini kita bicara hakikat dulu lah, bukan pasti. Nah, itu maksudnya kada ada hukum pasti. Kada ada hukum pasti. Sebab bagi Allah Ta'ala harus sahaja. Harusnya harus bahasa tauhid lah, bukan harus bahasa Indonesia yang wajib. Arti harus bahasa tauhid itu tasarah. Nah, tasarah Allah Ta'ala aja. Tasarah sidin bahasa kita, tasarah sidin. Harus bagi Allah Ta'ala. Memberikan keimanan kepada orang yang ahli maksiat, hatta sampai kepada orang yang waktu hidup di dunia misalnya kafir, wajiblah bagi Allah Ta'ala mematikan inya dalam keadaan kafir. Kada wajib. Nah, kada wajib bagi Allah Ta'ala. Kemudian orang yang asalnya beriman, mulai hidup lahir sudah beriman janai, apakah wajib bagi Allah Ta'ala mematikan inya dalam keadaan beriman? Kada wajib bagi Allah Ta'ala. Jadi apa? Nang perlu kita ingatkan dan tanamkan di hati bahwa
nang kita perpegangi itu adalah Allah Ta'alanya. Ini tauhid, tauhid. Artinya tuh jangan sampai karena kita berpendapat di hati kita ketika misal kita ini dalam keadaan taat, ibadah bahasanya naik kekawanan bagus sebuah majelis, ya kah? Kayaknya 4 guru, manakah misalnya saruan kah, ziarah kah, ya kah? Lalu ketika kita dalam keadaan hal yang baik tadi, melihat ada orang atau kawan kita misalnya nih nang dalam keadaan maksiat, berdosa, bahasanya tuh seorang ke majelis, nah inya pacaran misalnya, alasan rapat ya. Tapi jangan sangat jahat gitu, baik aja ya Allah. Misal lah, ketika kita melihat kawan dalam maksiat, kita dalam taat, nah di hati inilah di hati. Kalau saya ucapkan di muntung, jangan pernah kita merasa mulia dari inya. Itu tuh. Kenapa? Bila kita merasa mulia dari inya dengan sebab taat kita tadi, lalu menghinakan orang nang dalam maksiat, menghinakan, beda menyalahkan, lah janganlah menyalahkan, wajib kita salahkan. Maksiat itu salah, wajib kita menyalahkan. Nah, nang menghinakannya ini nang kada boleh menghinakan orangnya. Amun maksiatnya nang nyagawi maksiat pacaran tuh nyata salah. Siapa nang membujurakan? Siapa nang membujurakan syariat? Kita menyalahkan itu. Cuma menghina orangnya tadi. Menghina orangnya tadi. Kenapa beda menyalahkan dan menghinakan? Ketika kita menyalahkan maksiat yang orang gawi, nah orangnya kada kita hinakan. Kenapa kita kada tahu bang? Sebab kalau pina inya bertaubat dari maksiat tadi. Sutil aja bahasa orang Bali itu lawan Allah Ta'ala hendak mengubah hati seseorang nang asalnya bilang 7 malam 7 hikung bebinian lain-lain yang dibawanya jangan payu bener suai sugih kada jua mobil dialir jua nang dipotonya tuh nah cumanya di mukanya berganti-ganti. Iya kah bokoyok awak, iya kah berganti-ganti mobil, kada jua ampuninya. Tapi sutil bagi Allah Ta'ala hendak memberikan taubat lawaninya tadi. Nah, ketika kita nang melihat orang maksiat tadi, kita salahkan maksiatnya, bukan menghinakan orangnya, sebab kita tahu ketika Allah Ta'ala menghendaki memberikan taubat lawaninya setumat lah. Lalu ketika orang tadi maksiat bertaubat, nah kita kada di hati itu mengingat-ingatakan gawian orang nang bertaubat tadi. Kan sebahagian orang nih lah. Dan kita kada ketika orang bertaubat, kadang kita nih jaka bahasa Banjarnya saat saya pula borek muntung bah wayah ini benar nyoba tapih buku pihak putih itu jar selawas takawan guru ya. Bisa dahulunya wajar Oma bilang kena kebeliar jangan orang sudah taubat sudah insaf saat saya mulai diungkit-ungkitnya aja berarti kita tuh kada menyalahkan gawian dosanya tapi menghinakan orangnya nyampe sudah gawian nang kayak itu jangan lagi dibuka-buka. Jua dikai kita ini nah misalnya hendak taubat pulang nih lah. Nah amun kita nih niat sudah kuat bertaubat, di antara anjuran dari para ulama kita bahwa bila ikam hendak bertaubat ujar sidin lah kisah kelam masa lalu tuh jangan hendak diungkit-ungkit. Jangan hendak dikisah-kisahkan lagi. Ini kada tapanasi lawan kanakan nang hanyar ngorak dulu saat saya mulai.
Secangkir aja minum mabuk sudah lah. Uyuh lalu tepanas sih. Padahal seorang taubat sudah. Cuma tepanas sih kanakan pas setengah cangkir aja mabuk. Kai duhuru naon nanti si kai ini tepanas sih. 5 botol tahulah nyawa kada mabuk. Adang jero nang cucu, adang kanakan 5 botol tuh pian minum kah pian hati jangan jero. Jero juga ya Allah. Sepetigin jar kanakan kada mabuk mun pian hati aja ka itu nah. Da minum bunglai ya siden. Nyawane kada tahu panjakan nyawa tahun lagi sauna bahari. Jangan diungkit-ungkit lagi. Jangan. Karena jadi saksi di akhirat kana. Tuhan sudah menutupi aib-aib kita mau ungkai-ungkai jangan. Ya kah, berdiam sudah melihat nang kayak tertawa sudah iya tuh. Tohok bahari sudah nang kayak itu tuh. Melihat kawan boy pacar berjalan bergandeng ya kah, jadi kita udah 3 sekaligus bahari itu dalam hati Jepang misalnya ya kah, jangan diungkap juga kemuntung. Menyadari kesalahan kita dahulu ilah ini menggawe dosa, seorang bahari menggawe dosa juga. Mudahannya Allah memberikan taubat julun inya itu nah angka itu jadi hati kita. Harus sana dikisah-kisahkan kisah seorang bahari nang kelam itu. Ya kah? Nah jadi khatimah tadi jar Imam Ghazali penutup akhir hidup kita itu nang nilai kemuliaan yang Allah berikan kepada seseorang. Nah kembali tadi bahwa ketika kita melihat keadaan seseorang misalnya nih nang asalnya maksiat terus ya kah cuma tuh tadi ngatakan kebiasaan ya kah bilanya seseorang itu memang ahlul maksiat kebiasaan nang naran kebiasaan ini bukan hukum pasti naran kebiasaan adat sesuai adat tuh bisa iya bisa kada cuma kebiasaan nang itu bilanya maksiat terus digawinya sampai ke mati itu na'udzubillah min dzalik maksiat tuh kebiasaan. Nah, bila orang tuh taat terus insya Allah baik tuh wafatnya meninggalnya husnul khotimah bahasa kita. Jadi menggiring gawian kita hari-hari juga. Menggiring gawian kita hari-hari. Cuma nang kita Ahlussunnah wal Jamaah tadi ingatakan jangan pernah beingkut lawan amal ibadah kita. Maksud bengkot kenapa guru? Ketika kita beribadah yakin kita ini ahlu surga sudah nah jangan ada kayak itu di hati. Jangan ada ahlu surga itu kada ada nang tahunnya. Cuma kenapa jadi beribadah guru? Disuruh. Allah Ta'ala nang menyuruh Rasulullah nang menyuruh gawi ya sudah itu sebatas itu aja. Allah Ta'ala menyuruh Rasulullah menyuruh gawi sudah ya. Itu tuh. Semuanya ini sesuai kada kawa didapat amun kada dengan ilmu agama. Nang hendak takwa kada kawa amun duduk di rumah aja atau melulu janang digawini dunia bangun guring dunia hendak guring dunia. Kenapa bangun guring begawi dah selesai pulai hendak guring berhitung hasil gawian. Kakak itu setiap hari. Kada sampat lalu duduk ke majelis taklim. Kada sampat lalu duduk ke majelis salawat, ke majelis kebaikan. Liwarnya ruginya bang. Coba lihat orang-orang nang sugih tuh. Kawa sidin duduk di majelis taklim. Kawa duduk di majelis salawat. Ayo. Dibunga di dunia narannya kita ya kah banyak fadilah bila kita tuh ketujuh mujalasah bahasanya sesuai sekedudukan lawan orang-orang berilmu orang-orang alim ya kah banyak fadilahnya ya kah baik si dunia itu masih hidup atau sudah meninggal dunia. Kayak pemun sidin meninggal guru ziarah ke makam sidin duduk di situ kita seakan-akan mujalasah juga sekedudukan lawan sidin
mun sidin masih hidup elangi ada majelis sidin hadiri ya. Di dalam I'anatul Talibin diriwayatkan surah man zahaba ila alimin wa jalasa 'indahu wa lam yaqdir ala hifzi syai'in mimma qalahu a'tahu Allahu sab'a karamat. Siapa aja orang nih baelang bahasa kita ke wadah orang alim, baelang wadah orang alim, wajalasa indahu dan duduk lawan sidin, duduk lawan sidin, ya kah? Walam yaqdir ala hibji syai' mimma qalahu, meskipun itu kada kau menangkap nasihat agama nang di nasihatakan nang disampaikan oleh orang alim tadi. Kada kau ngambil bulik padahal banyak ilmu nang disampaikan. Entah memorinya kalau lemah nih jangan orang nih kada tapi pemahaman ya kah. A'tahullahu sab'a karamat, Allah memberikan 7 kemuliaan bagi orang nang sakadudukan lawan orang alim tadi. Awaluha yanalu fadlal muta'allimin. Nang pertama inya itu mendapatkan martabat pangkat orang nang menuntut ilmu. Orang menuntut ilmu ya kah? Dapat fadilahnya duduk aja. Hadir ke majelis ilmu, ke majelis taklim, berkitab kada misalnya mendengarkan cuma di majelis paham imbah bulik belum sampai ke rumah hanya keluar dari majelis hilang dah. Hilang. Adalah barakatnya guru, ada barakatnya. Menduduk dengan orang-orang soleh, orang-orang berilmu tadi. Pertama ditulis kita itu sebagai orang yang menuntut ilmu. Hadir tuh. Wasaniha madama indahu jalisan kana mahbusan 'aniz dzunubi wal khataya. Nang kedua, orang nang hadir di majelis orang alim, orang soleh tadi, selama inya itu duduk di situ, duduk di majelis tadi, kana mahbusan 'anil dzunub wal khataya. Inya itu terhindar, terdinding daripada menggawi dosa dan maksiat. Jur kada. Adalah ika melihat orang di majelis berpacaran. Sementara di majelis tuh pacaran. Adalah ika melihat orang waktu di majelis berjudi. Ada guru slot. Guru baca kitab, inya main slot. Itu beda masalah. Dasar buntat sama sekali naranya yang itu. Menslot di majelis, buka slot tadi. Berarti di rumahnya lah guru. Jangan juga. Maksudnya terhindar daripada menggawi dosa selama duduk di majelis tadi. Wasalisuha iza kharaja min manzilih nuzilat alaihi rahmah. Nang ketiga, ketikanya keluar dari rumah menuju tempat atau majelis orang nang dibacakan di situ akan ilmu agama, niscaya Allah memberikan ini itu menurunkan kasih sayang kepada orang tadi. Walau status kita dikai lain pondokan. Orang pondokan tuh istilah saya pula berkitab. Hadirnya ada jamnya pulang, memang nang dituntutnya ilmu agama. Ada ini tadi nang semata-mata orang umum biasa, cuma ada majelis ilmu umpat hadir. Jangankan baca kitab, baca nang tulisan Indonesia gini ada bisa misalnya, tapi buat hadir di majelis ilmu dapat fadilah ini, kemuliaan orang nang hadir di majelis ilmu tadi. Allah Ta'ala menurunkan rahmat kasih sayangnya darinya keluar dari rumah sampai ke tempat majelis tadi. Warabi'uha idza jalasa 'indahu nuzilat rahmah 'alal 'alim fatusibuhu bibarakatih. Nang keempat, apabila nya duduk semajlis dengan orang soleh, orang alim tadi, di majelis duduk soalnya.
mendengarkan kah, taguring kah, misalnya tuh, ya kah, asal jangan berayuan jadi HP. Nah, itu kada dapat tuh, jano bisa kada dapat gitu, ya kah, inya akan mendapatkan rahmat yang rahmat Allah Ta'ala tadi turunkan kepada gurunya. Barakat inya berada di majelis itu, tak umpat juga dapat inya barakahnya nih. Untungnya orang nang hadir ke majelis taklim meskipun statusnya lain pondokan, lain orang nang mengaji ilmu agama bujur, hadir ke majelis ya kayak itu tuh sama hukumnya orang nang menuntut ilmu sesuai. Wa khamisuha nang kalimat tuqtabu lahul hasanatu madama mustami'an, ya kah, ini ditulis akan kebaikan selamanya itu hadir di situ mendengarkan akan nasihat-nasihat agama tadi, hadir mendengarkan, ya kah. Wasadisuha tahaffuhumul malaikah bi ajnihatihim wa huwa fihim, nang keenam malaikat bahasa kita melukupi bahasa kita dengan sayap-sayapnya, ya kah, sayap-sayap malaikat, dan dia di dalam lukupan malaikat tadi, artinya malaikat memintakan ampun kepada orang nang hadir ke majlis ilmu. Nyamannya teh malaikat mintakan ampun, ya Allah ampuni inya si utuh nang hadir ke majlis taklim ni, ampuni ya Allah dosa nang berkenaan dengan hak Allah Ta'ala lah. Wasabi'uha kullu qadamin yarfa'uha wa yada'uha takunu kaffaratan lidzunubi wa raf'an liddarajati wa ziyadatan fil hasanati. Setiap langkah kakinya itu menjadikan kafarat lawan dosa inya, dan diangkat akan derajat inya, dan ditambah kebaikan inya. Sekali kaki melangkah turun satu kebaikan, satu derajat dosa diampuni, kebaikan ditambah, turun pulang ditambah pulang kebaikan, dosa diampuni, derajat ditambah. Artinya orang nang mau hadir ke majelis ilmu, ya kah, bahasa kita beuntung dunia akhirat, mintu tuh kesimpulannya. Ini bagi orang nang kada paham, nang kada mengerti, nang kada masuk pelajaran lawan inya, apakan lagi orang nang hadir paham pulang kawa ma'amalakan pulang, wah itu luar biasa tambahan-tambahan fadilah nang Allah berikan lawan inya tadi, ya kah. Sebagaimana Allah yarham yang kita hauli malam ini, Tuan Guru Abah Anang Sya'rani, dia orang bah Matapura tuh mengiusidin, luar biasa alimnya. Hobi lawan ilmu tuh luar biasa, katuju benar lawan ilmu agama tuh. 22 tahun menuntut ilmu di kota Mekah, 22 tahun dek bah. Kita hanya 5 tahun umai, rasa alimul alamah sudah. Nang banget lagi janai hanya di sekolah pesantren kilat Ustaz bulan Ramadan seminggu tuh turun 3 hari, jadi kayak sudaham bid'ah syirik kufarat. Jadi kenapa gurunya salah pilih, tapi pilih nang bubuhan nang itu lalu ay. Mufassirin, Allah ya rahmah bahanang tu gelar sidin. Muhaddisin, mufassirin sesuai. Kada Quran janang hafal, tafsirnya hafal. Tafsir, ya kah? Minimal Jalalain. Hafal tafsir kita, jangankan tafsirnya, jangankan Qurannya, kuliah gin kadang aduh, ngalih menjadi lakum dinukum saya pula, ngalih menjadi lakum dinukum, tapuntal-puntal, muhaddisin, ribuan hadis hafal, sanad dan matannya, sanad tuh janai an
an Habi Hurairah anin Nabi sallallahu alaihi wasallam tuh sanad naranya ada matan tuh isi hadis. Saya pula an-nazafah minal iman misal, atau ya Rasulullah kullu ummati yadkhulunal jannah illa man aba. Semuanya umatku ya Rasulullah masuk surga kayaknya illa man aba, kecuali orang yang kada hendak. Lucu kalau bunyi hadis Nabi nih, bahasanya nih kita mendengar lucunya guru. Rasulullah SAW menyampaikan semua umatku kullu ummati yadkhulunal jannah, semuanya umatku masuk surga illa man aba, kecuali orang kada hendak. Adakah guru orang kada hendak masuk surga? Itu tadi Rasulullah madahkan. Penasaran, jangankan kita, sahabat kan penasaran waktu itu. Qalu ya Rasulullah wa may ya'ba. Wahai Rasulullah, siapa yang enggan nak masuk surga tuh? Ya kah? Qala, ujar Nabi SAW, man ata'ani dakhalal jannah. Ya kah? Siapa yang taat lawan aku, ini tuh masuk surga tuh kena. Waman asani, barang siapa nang kada maasi lawan aku. Kada maasi itu apa bahasanya dik? Ya kada maasi pang anu disuruh sembahyang kada mau, atau kada maasi naranya lah. Nah bila kada maasi lawan aku ya Rasulullah, fakad aba, itu nang kada hendak masuk surga. Nah itu tuh bahasanya. Oh kayak itu leh Rasulullah aja sahabat nih bahasanya hanyar paham kan? Ribuan abahan nang Allah yarham tuh hafal hobi sidin mutalaah on kitab biajar Allah yarham abah guru tuh lah suah sidin abah guru sekumpul lo suah hendak maelangi Allah yarham abah anang soe datangi ke rumah kada sidinnya gegawayan bang kalau pinah abah anang nih ke dalam pagar nih ya kan, dari kampung Melayu kan dalam pagar nyobarang tuh. Kalau ke situ dari dalam pagar datangi kada jua. Jadi ada orang nang betakun non abah guru, jadi sebagian guru mencari abah anang. Nah jauh orang abah anang di Kubah, Allah yarham Dato Kashful Anwar. Datangnya Abah Guru ke sana, oh asik sekalinya membawa beberapa kitab mutalaah sidin. Nawaskah sudah guru, mulai besokan sidin sampai siang. Asik lawan ilmu tuh lah, luar biasa, ya kah? Kutubu sittah tuh kada khatam lagi hafal soalnya, hafal. Ini kena kabuhan pondokan datang kena mengaji pondokan nang membaca ya kah tugas nang kore artinya nang tukang baca tuh Allah yarham ayah guru Abdus Syukur itu nang tukang bacakan hadisnya saya pula ini orang nembak kasih sayangan abah anang di Kubah kampung Melayu Tengah. Ayah guru Syukur ketika meninggal pun betatai lawan paguruan parak lawan abah anang kubur sidin. Jadi jabah guru sekumpul di antara pesan anu memadahkan ya Allah yarham abah anang nih di sidin luar biasa mendapatkan ilmu dan manfaat. Ilmu tadi bahwa sidin itu waktu mengaji di Makkah itu soai lawan salah satu guru sidin Syekh Umar Hamdan, selain mulai jamah lawan Syekh Umar Hamdan mengaji jua bakhadam di situ. Bakhadamnya ini membantu lawan paguruan. Nah itu barakat ilmu didapat tuh dengan bakhadam.
Syekh Umar Hamdan luar biasa, muhaddisin dua sidin. Dan menurut riwayat pun kada khilaf lah Syekh Umar Hamdan ini Jarabah Banjar Indah nih sidin itu bilanya turun mulai tempat tinggal sidin ya kah ke Masjidil Haram soy dari rumah bahasa kita atau ke Masjidil Haram selesai pula tawaf sunat yang selesai pula nya kan di Masjidil Haram tuh kada ada tahiyat masjid kalau selesai pula tahiyat masjidnya apa tawaf iyalah selesai pula orang patuh umrah ya kan dari rumah sampai Masjidil Haram tawaf khatam Quran Syekh Umar Hamdan. Namun kita bicara logika sakit kepala mikirakan. Itu naranya babnya bab karamat sudah selesai pula. Lawan sidin. Kita mengisah-isahkan kayak ini apa so harapannya so itu tadi Bang yang dibaca Guru Rahim tadi tuh syair Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bihurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani Rabbi fanfa'na. Harapan kita sudah mudahan dengan barakat mencintai orang-orang soleh kita ahlul bait kita zuriat kita Allah himpunkan kumpulkan lawan sidin di bawah panjinya Rasul sallallahu alaihi wasallam dunia dan akhirat amin ya rabbal alamin. Allahu alam bissawab.